Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa yang kami hormati, sampai bertemu lagi dengan Bodi Tresyanto bersama YouTube kami Usaha dan Tawakal. Semoga para pemirsa selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Pada kali ini insya Allah kami akan memberikan tips herbal asam jawa efektif tuntaskan batuk serak. Asam jawa merupakan jenis yang sudah banyak dikenal oleh masyarakat Indonesia sebagai rempah pada masakan. Selain itu, asam jawa juga dipercaya memiliki banyak manfaat untuk kesehatan tubuh. Buah unik satu ini mengandung vitamin C, vitamin B, vitamin A, hingga vitamin K. Selain itu memiliki kalori dan mineral penting seperti kalium, fosfor, natrium, besi, dan lain-lain. Oleh sebab itulah asam jawa dapat dijadikan sebagai antioksidan dan anti-inflamasi. Asam jawa juga mengandung banyak manfaat bagi kesehatan, antara lain manfaatnya untuk obat sakit difteri yang menyerang saluran pernafasan yang disebabkan oleh bakteri Corynebacterium diphtheria. Ditandai dengan sakit tenggorokan, panas tinggi, dan penderita terasa sulit bernafas dan menelan makanan, serta adanya lendir dalam hidung dan mulut yang menyebabkan flu dan batuk. Di samping itu, asam jawa dapat menyembuhkan serak, gatal di kerongkongan. Sebelum kami melanjutkan tips ini, ikuti terus video ini hingga selesai dan jangan di skip ya. Mohon like, share, komen, dan subscribe. Cara untuk membuat ramuan herbal ini cukup mudah. Yang pertama, ambil 3 buah asam jawa, dibersihkan dan dicuci bersih dan dimasukkan di dalam gelas. Yang kedua, gula merah secukupnya dan dipotong tipis-tipis agar cepat larut dan dimasukkan jadi satu di dalam gelas. Yang ketiga, tambahkan air panas dan diaduk-aduk agar cepat larut dan ditutup rapat-rapat. Setelah dingin, disaring dan langsung dapat diminum. Minum 2 kali sehari, pagi dan sore. Insya Allah dengan minum herbal ini, batuk serak akan segera sembuh. Demikian para pemirsa tips herbal yang dapat kami sampaikan.
Semoga bermanfaat. Kami mengucapkan terima kasih atas perhatian para pemirsa. Mohon maaf atas kekurangan. Semoga kami dapat membuat tips-tips yang lebih bermanfaat lagi. Mohon like, share, komen, dan subscribe. Sampai jumpa. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.